Bueno, gente, tutorial para los que están aprendiendo a andar tractores de 6 o de 8. Este es un de 6. Bueno, los primeros pasos, esta es la temperatura de aceite. Siempre tiene que estar en 50 o arribita. Es porque anda bombeando bien la bomba. El agua, la temperatura de hidráulico y de transmisión. Este es el acelerador. Con este puedes acelera y él está, como te digo, no ocupas estar metiendo el pie. Y ya está. Este es el freno. El freno y cambios son aquí. Cuando está aquí está en primera, pero una vez tenga el bloqueo no mueve. Para meter segunda tienes que estar ahí, para meter tercera ahí, pero para trabajar mayormente solo en primera. Lo de la cuchara, que es una cuchara normal. Esta es la del Reaper. La del Reaper cuando vas a ripear. Y bueno, a las luces y todo eso, y la llave Caterpillar. Bueno, así se ve un D6 de lado. Y ahorita ya terminamos de trabajar. Este es el D6 que yo ando, que opero. Estoy aprendiendo todavía a andarlo bien. Ahorita estaba arreglando una calle, pero faltó más material para arreglar bien ahí. Pero bueno, ese se mira desde la parte de atrás hacia el Reaper. Esta es la calle que estaba arreglando. Estaba mala, estaba fea, un acero horrible. Esta es la calle como la terminé. Sigue en proceso todavía. Sigue en proceso.